istor berr-berrig a-walc'h. D'ar poent-se ne vez ket lavaret d'ar vugale eus pelec'h e teuent justement, eus pelec'h e teu ar vugale. Setu ur sardon a noz, kichen an tan, goude bezañ drebet koan, e c'houlenne Feñchig bihan digant e dud, Mammig, tadig, eus pelec'h e teu ar vugale ? Ah ma, kavet 'vez a-wechoù ur plac'hig vihan, ur plac'hig bihan 'barzh ur saladenn hag ur paotrig bihan 'barzh ur penn-brikoli. Mat. Met war-lerc'h, war Sul, a oa graet labour 'ba ar jardin, labour bominal. Touzet al leton, gouzeret ar c'hleuz, trovet keuneud da ober tan 'ba ar chiminal, fouret ar brikoli, hadet ar patatez, plantet ar saladenn, me a lâr deoc'h ur sulvezhad labour bominapl. Ha setu tout an dud a oa skuizh ha diouzhtu goude koan tout an dud da gousket. Ar Feñchi bihan a zeu kichen kambr e dud atav 'barzh e benn ur paotr bihan o tont kavet 'barzh ur penn brikoli hag ur plac'hig bihan kavet 'barzh ur saladenn. Hag e tigor nor kambr e dud goustadik. Alato, mammig tadig, emaoc'h ho-taou atav o chardrinañ ?